Niphai 4 Paipai chiklo 2026, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Borpung ahavar Rongpho arat atum hidi lang kave kesung. Khelan Terang arong, Bamon Bey arong, Longkiram Kro arong, Sarthe Timung arong, Babu Rongchehon arong. Assam Mala atovar kaselam pen ajok Borpung ahavar kedo arat atum kasiksak nang. Tovar kaselam pen ajok hidi sai katikiji aphan kepon alang dong ke-orthe pen ajok rat thurpak pen ku lapen iri pen kephur nang. Aphong aphong lo kephur dam nang rat thurpak pen sitame arve kejangver pen ajok aphong tin arve sitame orthip titilo. Labangso alang dong pen Rongpho throk sita lang ke-en rinti apotsi hidi sai katiki atum anke pining ke katikuk asonsi mandetlo. Rongpho arat atum kachiningri ateng ke Sir Raju Tisso KAAC chairman ahin pen nangrap thu nangji lang pusi chiningri ponlo. Arlongvoti Phonglangso pen News Desk Report, B News 7. Tangte nanglitum la constituency keparlo ke kopu anatthu le? Korkanthi. Sinet la Korkanthi ke non kedobom ke kehai Raju Tisso chairman lo, alangliphan nanglitum kachiningriji lapuson do ma? Chiningri kangtung ke la non biskoi abang ke prapjin pen laso alang adong nangklem pi asonte si Sir Raju Tisso aphan chiningri dun. Te non la nanglitum kedamtang sitame sir aphan chiningri pi pen itip nangraplo pusi birta long, lasi non thot sitame nanglitum nangrap thu nangji la, kaya la bola, so alang adong aputhak ha. Oh, nangraplo, itip nangraplo, sita arve kejang pen ajok anso si si ako nang-orthulo, lasi ako un-an pen nangkerap thuji pusi Sir Raju Tisso aphan chiningri. Tangte non alangliphan karju ateng pen athak ke pachorolo. Lasi jasemet nelihin pen puthot kepachini ke lalo. Non labangso alangroi, ate ke lake Borpung alangroi lo, ladak pensi alanglitum laso along pensi tenglo, lang adong lo. Anke la ha athak abang ke adi lo. Adi hadak pensi la langroi, la langso nangdingdinglo, laso langso si. Anke la along sangti, inghan, ladak si nang-orbom. Anke alanglitum abang ke ladak si kai sitame pu nangbomlo. Lasi ari pen chot, pi pen chot ke un-edetlo. Si non kethe keding atum aphan, la company atum aphan, puthot JCB pen sitame nangpaphul piji aphan chiningrilo ladak arat atum, kar ke alanglitum japong pen nang-an bo-ilo sitame un-e. Si company asor alanglitum si la tovar kevan pen isi kasiksak dokok asonlo, si alanglitum thot puthot nangpachiklemji aphan, puthot jasemet alanglitum la kehai Sir Raju Tisso aphan chiningri pon alamthe ke lahenlo. Lamthe ta la-ansi ingkang, pardon.